ʻAita mātou e tītau ra i te faʻatereraʻa o te fenua ʻia pāpū maitaʻi tātou, ʻaita mātou e hinaʻaro ra i te reira. Māʻa, faʻaoti te nūnaʻa i ʻō, i ʻō ai. Faʻataʻahuri ra? Faʻataʻahuri nō te tītau i te hōʻē peretiteni ʻāpī e haere i Pari. E ani i te haʻaparariraʻa, te reira noa. Te reo teie o te peretiteni nō te tāpura huiraʻatira māʻiti i te hōʻē peretiteni ʻāpī, muri mai i ani i te peretiteni Macron e ʻia haʻapararihia te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, terā rā, e mea tītau-atoʻa-hia e faʻaroʻo i te manaʻo o tāna pupu. ʻUa iritihia te tārena pororaʻa poritita nō te māʻitiraʻa toʻofa, ʻua tere nā tiʻa e piti nō te tāpura huiraʻatira i Taiʻarapu, Hitiʻa o te Rā, nō te vauvau i tā rāua tārena ʻohipa i mua i nā 33 mero māʻitihia. ʻUa taui te huru o te reva i teie mahana i ō tātou nei, ʻua ō tātou i roto i te tau toʻetoʻe. ʻIa au te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻia tae i te ʻāvaʻe Tiurai, e faʻaruru nei hoʻi tātou i teie mataʻi toʻetoʻe nā te pae ʻapatoʻa mai. Haere atoʻa tātou i teie pō i Huahine, ʻaita te toʻetoʻe i faʻataupupū i te ʻohipa tarai ʻukulele a Moromona Makiroto, maʻuite teie ʻo tei ʻapohia mai e ana nō roto mai i tōna metua hoʻovai. Terā hoʻi mā tā tātou mau upoʻo parau, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, nā mua roa i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī i roto i teie veʻa nā tātou. E nā te parau nō te oraraʻa poritita i tā tātou nei i teie pō, inaha i te mahana māʻa ra i maʻiri tātou, ʻua niu te tāvini huiraʻatira i tāna rururaʻa i niʻa i te parau nō te faʻataʻahuriraʻa i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson, nō te tāpura huiraʻatira rā, e ʻere ia nō te faʻataʻahuri noa, nō te māʻiti atoʻa rā i te hōʻē peretiteni ʻāpī, haere atu i te fenua Farāni, nō te ani i te peretiteni Macron, e ʻia haʻapararihia tā tātou fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia faʻahoʻihia rā nā mua roa teie parau i roto i tāna pupu, tumu parau teie e tātarahia mai i Mataiho Rahi. Faʻataʻahuri te faʻatereraʻa. Nō mātou. E hoʻi mātou, faʻaotiraʻa te tāvini. Te manaʻo rahi teie i matara mai nā roto i te tāuʻaparauraʻa a te tāvini huiraʻatira i te mahana māʻa ra i tāna piha ʻohiparaʻa i Faʻaʻā. Noa atu ā ia nā hiʻoraʻa e piti tā te peretiteni metua te tiʻamāraʻa Roux, e tā te mono peretiteni Géros, e haere i te reo i rāpae atu. Te pae hoʻi ra o te mau pupu autonomie terā hoʻi. Vāhi fifi, ʻua vāvāhi paʻi ʻoia ia tātou. Vāvāhi maitaʻi ʻōna ia tātou. Nō reira vau e, ʻaita vau e tūʻati nei i te ʻohipa tāna i rave. Te mau pupu tei tītauhia nō te haereraʻa mai e turu, e nō te vauvauraʻa atu i tā mātou mau manaʻo mau e rātou. Teie nei pēneiaʻe, tē vai atoʻa ra tā rātou tiʻa, tā rātou hinaʻaroraʻa e tuʻu. ʻAita, manaʻo vau e tiʻa noa iāna ʻia faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa, ʻaita e tītauhia e te aniraʻa o te tāvini, ʻaore rā tō te tāpura, tei roto terā faʻaotiraʻa iāna. Nō te faʻatāhuriraʻa rā iāna, tītauhia e te manaʻo o te tāpura, te manaʻo o te tahi, e te tahi, tae noa atu te manaʻo o te tāvini. Nō te tāpura huiraʻatira, tōna hoʻi ra arataʻi, haʻaparari i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te tautoʻoraʻa ia. Nō te tāpae i ʻō, ʻua ʻite ʻoe tā te ture e faʻahepo ra ia tātou, nā te peretiteni o te hau fenua, nā te faʻatereraʻa o te fenua, e ʻoia anaʻe tē nehenehe e ani i te haʻaparariraʻa. Nō reira terā manaʻo ē, nō te haere ʻore e faʻataʻahuri, nō te tuʻu i te hōʻē peretiteni, e terā noa tāna ʻohipa. Terā noa, tōna auraʻa ra, haere ʻōna i ʻō, hoʻi mai, tīaʻi hōʻē ʻāvaʻe, ʻaita anaʻe manuia, e patu iāna i rāpae, tuʻu mai hōʻē peretiteni ʻāpī. Tē onoono ra mātou e faʻahoʻi i teie ʻohipa i mua i te aro o te nūnaʻa. Te reo atoʻa ra o Edouard Fritch, e ani i te manaʻo a tāna tōmite arataʻi. E ʻite nehenehe e haʻamau i te hōʻē faʻatereraʻa ʻāmui tāmau. Tāmau. Roto i te roaraʻa o te tau. E ʻite hoʻi e ʻāfaro. Hinaʻaro rātou i te faʻataʻa-ʻē-raʻa, hinaʻaro mātou e haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa roto i te hau repupirita. E ʻite ia nehenehe e tūʻati, ʻere? Terā rā, tē faʻatae mai ra i te aniraʻa, tōna auraʻa ra, e faʻaineine i te pāhonoraʻa. E ʻere rā nāʻu e pāhono, nā te pupu e pāhono. Tāuʻaparau atoʻa e nā tiʻa a Herea Pōrīnetia, ʻia hoʻi mai tōna arataʻi nā Farāni i teie hepetoma nei. Oraraʻa poritita noa, tē piri mai ra te māʻitiraʻa toʻofa te auraʻa, ʻua matara atoʻa ia te tau pororaʻa poritita i teie poʻipoʻi, ʻua tiʻa atu nā tiʻa e piti nō te pupu tāpura huiraʻatira, e te reira i Taiʻarapu Hitiaʻatera, nō te vauvau ia i tā rāua tārena ʻohipa i te reira mua i nā mero māʻitihia 33 nō Taravao mā. Tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai Mātai Horae. E piha ʻohipa teie nā te tāpura huiraʻatira, ʻāpeʻehia e te ʻiriti ture Moerani Faribault, tei haere tino roa mai e fārerei i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Taiʻarapu Hitiaʻatera nei. 3 hora te rururaʻa nō te faʻaroʻo te manaʻo o nā pae piti, nā tiʻa e horo nei, tā rāua ʻōpuaraʻa, te manaʻo atoʻa rā o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Mea māramarama maitaʻi, mea au roa te mau manaʻo i niʻa iho hoʻi te tiʻaraʻa te mau tāvana nō te mea i te hiʻoraʻa tō faʻavahine, mea rahi atoʻa hoʻi mau feiā ʻāpī, ʻa tahi rā mau e te tiʻaraʻa tāvana, mono tāvana nei rā, ʻaore rā tāvana tuhaʻa, ʻaita. Mea au roa te ʻohipa i tupu i teie nei poʻipoʻi, ʻoaʻoa maitaʻi te tāpaparaʻa mai i ʻō nei e i ʻAfahiti nei. Tē pāpū ra te manaʻo e te hinaʻaroraʻa e faʻataʻa ʻē e te tuhaʻa ʻoire o Tautira, ʻua faʻaʻōhie te ture i teie tau, tei roto te papa ture e te papa ʻo faʻatere ra te mau ʻoire i teie mahana, mai te ʻautoʻa hoʻi e parau ē, terā, mai paʻi faʻaoti te pae rahi, e tōna tanoraʻa mau, nehenehe tāvana mā faʻatupu te tahi tītauraʻa, uiuiraʻa manaʻo i te huiraʻatira o Tautira, fāriʻi ānei rā rātou, faʻaoti atu ai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua mana teie ʻohipa. I rotopū i teie feiā e māʻiti atu i te ʻāvaʻe Tetepa, Leiza Pautehia, mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e mono atoʻa rā teie nō Raimana Jordan, tiʻa o te pupu Tenati i Pōrīnetia nei. ʻAita e ʻoire tā mātou, Rassemblement National, terā rā, tē ʻite ra mātou te hape nei e manu ia Marine Le Pen e ʻo Jordan Bardella i Farāni. Terā hororaʻa sénatorial, e hororaʻa terā nō te, nāhea parau, pāpaʻi ture, terā rā, mau ture, ʻere noa nō Pōrīnetia noa. Sénatorial, nō te faʻaʻōhie, pauroa te mau ʻoire nō Farāni e nō collectivité outre-mer. E, Aramoana. Taiʻarapu Toʻoaotera i teie avatea, Moʻorea atoʻa rā, pau atu ai nā tiʻa e piti i teie atoʻa hepetoma nei i Raromataʻi. Te tahi parau atoʻa nā tātou, tē maitaʻi noa ra te tereraʻa ʻohipa a te taiete manureva Air Moana i te pae nō te hoʻoraʻa tīteti, ʻua maraʻa ʻoia i te faito hau atu i te 38 i niʻa i te 100, e i te pae nō te rahiraʻa horopātete e rave tāmau ra i teie manureva a Air Moana, ʻua maraʻa atoʻa i niʻa i te faito hau atu i te 27 i niʻa i te 100, ʻia faʻaau anaʻe hia i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, e mau nūmera faʻahiahia roa ia teie. Tei roto tātou i te tau toʻetoʻe e i tā tātou hiʻoraʻa, ʻua hau atu te toʻetoʻe i teie mahana ʻia faʻaau anaʻe hia i te mau matahiti i maʻiri ia tātou i au ra i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō te fenua nei, ʻaita te faito teteri maraʻa roa atu ʻia faʻaau anaʻe hia i te mau tau i maʻiri ia tātou. Terā rā, eʻita e ʻore teie tau toʻetoʻe i te haʻamaitaʻi i te tereraʻa faufaʻa a te mau fare toa, rātou e hoʻo ra i te mau ʻahu māhanahana. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Maha'a. Tauatini ʻahu māhanahana, ʻaita e maereraʻa, ʻua ō tātou i roto i te puʻe tau toʻetoʻe, e ʻo tā tātou ia e faʻaruru ra i teie mahana. Nā Tahaʻa mai ra vau, i ʻō atoʻa i Tahaʻa mea ravaʻi te toʻetoʻe, e i ʻō nei, i Tahiti nei, ʻua ʻite atoʻa vau i te poʻipoʻi mea toʻetoʻe, i roto i tā mātou piha ʻohipa ra, i te nehenehe e faʻahaere faʻahou i terā mau mātini faʻatoʻetoʻe ra, ʻua ravaʻi noa terā toʻetoʻe nātura. I roto i te ʻāvaʻe nō Hamuta, tē faʻaruru atoʻa nei ʻo Moana Ura i te toʻetoʻe, i tōna reo e mea ʻohipa mātauhia teie mai te tau tōna mau tupuna. Tāpaʻo ia ē i te mau mataʻi tāmau nā te pae toʻa mai, toʻa, Maraʻamu, Hitiʻa, terā ia mataʻi nā ʻō mai, nō te mea, terā te poro toʻetoʻe, terā pae, mai te peu te mau mataʻi tāmau mai nā ʻō mai, terā ia tā tātou ʻite ra, teie ia toʻetoʻe. E reira te parau ʻāpī roa, nō te mea iāʻu hiʻo i te tau tamariʻi ia mātou. Pauroa te matahiti ia, tē vai ra terā toʻetoʻe. E haere mai tō mātou māmā parau ia mātou te manaʻo i poʻipoʻi nei, hau haere te haʻapiʻiraʻa, nō te pāruru ia ia mātou. Te monoʻi, ʻaore rā te mau ʻahu māhanahana, i te fare toa, ʻua rau te mau ʻahu e hoʻohia ra nō te pāruru ia ʻoutou i mua i teie toʻetoʻe, ʻIa au i te pū hiʻopoʻaraʻa Reva, e ʻere roa atu i te tahi ʻohipa ʻāpī. Alors, on est loin des records qui ont été... Mea ātea roa te tau toʻetoʻe i ʻitehia na. ʻUa topa roa te faito toʻetoʻe i Faʻaʻā nei, i niʻa i te faito 13 te teri i te matahiti 84 ra. E tae roa mai i teie mahana, ʻaita i ʻitehia teie faito toʻetoʻe, i niʻa i te faito 18 te teri tei haruharuhia i te ʻoire nō Faʻaʻā. E i Tuhaʻa Pae mā, ʻaita e tauiraʻa rahi, e mau mataʻi mātau maitaʻihia teie e rātou. E noa atu ʻua mātau te feiā nō Tuhaʻa Pae i mua i teie toʻetoʻe, e ʻere rā i te mea ʻōhie. Mea faʻaʻoromaʻi, ʻaita, te ʻauta nehenehe haere piti toru ʻauta ʻoutou i te pō. Mea ʻē ʻoe e square mā, tāpoʻi paʻi, pō, e māna nā, ʻaita nei. Te topa taʻoto. ʻIa au rā i te mau hiʻopoʻaraʻa a te pū mitoraʻa Reva, e hope teie mau mataʻi toʻetoʻe ā mahana toru i muri nei. Haere tātou i te taime i te tiʻarua, hau i te 1500 rahiraʻa hono tei tāpaʻopaʻohia i te tau ʻōfaʻaraʻa. ʻUa tātaʻi piti, tātaʻi toru roa atu te nūmera e te reira, mai te matahiti 2007 ra, te pāpū, ʻaita te mau faʻatureraʻa i taui, ʻa 20 matahiti i teie nei, i te mea hoʻi e ʻanimara pāruruhia teie ʻōpani ʻetaʻetahia e tautai ana, ʻaore rā e ʻohi i te mau huero, terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato. 1500 taʻiara honu ʻo tei tāpaʻohia i te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana i te pae tahatai. ʻA tahi faito mai teie te huru tāpaʻohia e rātou i niʻa i teie motu ʻo te tiʻaroa. Faito maitaʻi ʻo tā te mau taote māʻimi e maere nei. I tōʻu manaʻoraʻa nō te ʻohipa e ravehia ra e te tāʻatiraʻa mai te matahiti 2007 mai ā, i te pae ānei nō te hiʻopoʻaraʻa, te pārururaʻa i te mau honu i te taime ʻōfaʻaraʻa, tae noa atu i te tautururaʻa i te mau fanauʻa honu ʻia tāpae i roto i te miti. 20 matahiti i muri mai, e hoʻi mai taua mau honu ra nō te ʻōfaʻa. Nehenehe e tiʻaturi ē, ʻo te mau honu mātāmua tā mātou e hiʻopoʻa, teie i hoʻi mai i niʻa i teie motu. Taʻa ʻē noa atu te hiʻopoʻaraʻa, tē rohi atoʻa nei te tāʻatiraʻa i te pae o te ārairaʻa. I pīhaʻi iho ā nei i te huiraʻatira, te mau piahi, e te mau fatu pahī, nō te faʻaiti i te mau fifi e rūrūhia te honu. I te tiʻaroa tē vai ra te mau tāpaʻo e faʻaʻite ra ē tē hoʻi mai nei te mau honu e ʻōfaʻa. I rotopū ia rātou hōʻē ufa, teie te maharaʻa o te matahiti ʻoia a hoʻi mai ai. Matahiti 2011 ra, ʻua ʻitehia ʻōna i rōpū i te motu, e tei niʻa i te tua. ʻUa faʻaorahia e mātou, e mai reira mai, e maha aʻe taime tōna hoʻiraʻa mai nō te ʻōfaʻa. I te ʻāvaʻe nō ʻĀtopa e haʻamata te mau honu i te hoʻi faʻahou mai i te tiʻaroa nō te ʻōfaʻa. E nehenehe faʻahou te mau hiʻopoʻaraʻa e tupu nō te haʻapāpū te huru maitaʻi ānei o te mau tāpaʻopaʻoraʻa nō te mau matahiti i muri nei. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa nei, e reva roa tātou i te taime huahine i te ʻoire nō Faʻaʻie nō te fārerei ia Moromona Makiroto, tāna ʻohipa te tarairaʻa i te ʻukulele, mau ʻite teie ʻo tei ʻapohia mai e ana nō roto mai i tōna metua hoʻovai, ʻo tāna i faʻariro roa i teie mahana, e ʻimiraʻa faufaʻa nāna. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Mata Ihorae. Tei te fare nei te vāhi ʻohiparaʻa a Moromona. E te hāmaniraʻa i te ʻukulele maha ono e vaʻu niuniu. E ʻite ia mai roto mai tōna metua hoʻovai. Mai te tahi poro e tae atu i te tahi poro o te fare nei. Rau huru te mātini nō te tāpūraʻa i te rāʻau, e te haʻamorimoriraʻa. Oti mai ai teie mau ʻukulele. Te rāʻau faʻaʻohipahia nei Moromona, te pūrau, te miro, te ʻuru, te marumaru e te ʻautiraʻa. ʻIa oti hoʻi hōʻē ʻukulele, e ʻita e rauʻahia hōʻē hepetoma. E mea nā roto mai ia te metua tāne o tōʻu hoa, tōʻu hoa faʻaipoipo. Nāna hōroʻa terā i roto iā ʻoe? E. Nāna i hōroʻa mai, e tāna parau rahi roa, ʻaioma, e ʻapo ʻaʻahi teie. E ʻua ʻapo mai vau terā parau. E ʻere te parau, e parau turu teie, e parau faʻaitoito, e parau tāpaʻo e ʻapo moni teie. Teie ʻukulele, nehenehe ʻoe e haʻuti ana. Haere tataʻuraʻa, mau mea atoʻa, nehenehe ʻoe e haʻuti. Nehenehe atoʻa e faʻanehenehe tō te fare. Iā ʻoe nō te raveraʻa iāna. E ʻimiraʻa pāpū teie nā Moromona i tōna ʻutuāfare. Mau ʻukulele te pūtē i hoʻohia mai te 15,000 farāne pātitifa, haere atu i te 25,000 farāne pātitifa. I te fenua nei, e ʻite ara atoʻa ʻoia e faʻareva i tāna mau ʻukulele. ʻAita e maoro e oti. Mai te peu e ʻua ineine te mau rāʻau, tei te raveraʻa noa. Nehenehe te maoro roa ʻia marō te vāneti, taiʻo toru mahana. Tei te vāneti noa tōna parau hopeʻa roa. Vāneti ʻoe iāna, nehenehe e vaiiho hōʻē mahana hau, ʻua marō ia vāneti. Tē vai ra terā rāveʻa nā niʻa iho te natirara. Tē tuʻu atoʻa ra māua i niʻa iho. E haʻapono atoʻa te fenua Farāni. E rave rahi atu ā mau vāhi e nehenehe parauparau nō te ʻāfaʻiraʻa. Mai iā Moromona, rave rahi o rātou feiā ʻāpī huahine nei, faʻahotu nei te fenua, i roto i te faʻaʻapu, te fāriʻiraʻa manihini, e te rimaʻī. Terā hoʻi māna te parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mika Delattre, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou. ʻIa maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, e aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.